Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti seryetay o ita alawas, anapauluan. Ti managbunod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare. Impaw iti anak ko nga da Hong Kong da ita, mare. Imbag man. Ada ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Adan tumat, mare. Kaanong tupay ngay, mare. Amang nupuraw tuntiwa, sampay anapasamak dayta. Saan ka amaawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam. Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Ada ngamin i-blender ko ng awan mo't blender ko, mare. Day, si kamot ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di day taawit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Na, ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakaapapal man, nagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ina? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamot amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos nagpaiso, ngam di namat maipaay dagiti amin ang kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayon apagyamanam dayta iti Diyos. Ngaben, saan kayo mo't nga agbisbisay? Saan ka di akatapusan ita? Di mo pa inyawat ti sweldong. Amang ano bagastos mo manan iti awan kas-iskan na banag. Naksayan taing gatangak ni Noli iti sang kairang-rang na sapatos. Na, apay ngay nagdisnudo kagim matang. Mabalin pa'y magdi sapatos na. Daan ka nung aroden. Namin ado ka nung imbaganakan ka. Ngam di mo ingat gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikamon diti balay. Umapalak ka dagiti kukumari ka nagpipintas ti alikamon da. Ay na, bakit? Saan ka kumaamakiin nartapan kadakwada? Apay kumaasaan ngay? Saan mula ta ida am artapan? Taad da mangipaw-pawit iti kwarta kadakwada? Uray saan ko ida maartapan? Basta da kumamot mako na nga alikamon dito'y balay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagitalain? Saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Ingkaman buludon tay plan sa daninang mga Angie, Noli. Bulod manen. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Mabainak ka na na mapan bumulod. Ni, anya ko bati kabain mo? Saan mo mo't akanan ti buludom? Ta isublim to inton malpas ko nga usaran. Apay nanginauna iti plancha aya. Adarod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon niyo amin nga usaray. Saan ka di mabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Na, awanan ti ado asao. Ingakit din. Mapainak. Umayak man, ninang. Ne, si kamat Noli. Ada ka di ibagam. Ay, ni, madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti planchak. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodon ti planchayo. Ay, adupay mo ti paplansya, tanaurnungan nak. Ay, agsublikan to lang, haninton malamuan. O ninang, ano saan? Ibagak anadadaan. Tapno di na umay pabulod manan. Saan abaro? Maditi agulbod. Mga numadadaol nga agpaiso. Ay, kasta ka din, ninang. Sige nga rod, inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plansa, Noli. Madamang agplan-plancha ni ninang, mami. Agsubli ak kano numalam. Sapay aramaton ni daddy minton madamdama ti plansa ak akawas na. Di yung ngamin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod nagi-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online. Ibadunan oray sana na plancha.
Nakunas nga rod. Kumaano bang kaglaang ti papanan na? Anya nga ti pagplantsayo. Ingka bumulod, iti sabali aka aruba. Gumatang kay ngamin. Imbag man ta nagkita ta dito'y tiyendaan, nana. Apay. Adda importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbirngas da iti anak yu ni Florence. Ha? Anya ti iberberngas da. Balasang ka. Ay na, agbubulod, nana. Dayta ti birngas ti anak yu. Saan ka di makagatang iti bukod na nga alikaman? Ay, Jackman ammo, iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbagaak to. Bareng dungag. Rumbang laang, nana. Kababain ti kasding aramid na. Agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yan. Underwear sa laangan ti di na binulod, nana. Alaam day to ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano a binulod. Asino mo tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Tapakalugong akman iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang arudan iti madi nga aramid mo. Angam sikapay iti masuron. Pudnumot nga ben nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day tang agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti pada da a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga atidug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay, gatol adila. Nagtutulag dagiti kaopisinaak. Umay da intong Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga imanugot ka? Busy iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan lang mat, takasangay ko kat nga rod. Ha? Ne, anya ka diti petsan intong Domingo? Diyak pa'y kat amon ti aldaw kan petsana ita. Day takot. Impamaysam ti atensyon mo, di ta online business mo. Masapon nga agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldo, ado pa'y ti maibawas. Anya launay ay ati ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikaman dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw aten dagiti banag, asaan mo mat amagaw at. Tapno lang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot ano dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikaman nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay ko intong Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul pintas mo't dagiti alikaman nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manen ti ad-ado, nanang. Lalaki ka dilaang, dagiti umay. Ada pa'y babae Ay, saan lang arun apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol ang magisagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno da kaduak nga agluto kan agisagana, nanang. Siguradom akalding tipulutan tayo ito, pray. Ay katariglado, adamot ta impapastor ko akalding. Ay, alak mo tayo imported nga anak ng balay. Ado na jekay. Uy, sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Oh, nabaya ka dyan nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo to intong Domingo. Sigurado a bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay katun danag mo lakit din aya. Dakkel ti kalding may sakripisyo ko naman. Ay, apa, punay ka ta may sakripisyon. Nakaumay ka matmare, anya ka diti may paikogan ka. Nakita namin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare.
Jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare? Uwan mare, mabalin ka di abuludan? Anya? Buludam ti mabuong apitsar? Ay, mabuong dayjay. Pangusaram ka di, mare. Agkasangay ngamin nilakay ko intong Domingo. Umay dagiti kaopisinaan na. Usaran mi ko ma. Kan umay kan tumatan mare. Imbaga no saan ang magasgas, mare? Amumat, antigo kan mabuong dayjay apitsar. Di kagdanag mare. Alwadak to. Basta ikarimasaan ang magasgasan, mare. Uwan mare, ikarik. Apaman amal pastipasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Ay, sorry. Agdardarasak kami. Pasensya ka na. Ha? Florence! Si kakadidaytan? Lourdes? Kasla saan ka abim makat Balasang kakadipay? Ay na, addan talong anak ko. Sika, manamot pa di anak mo? Adamot ng talong. Jesus, kasabalasang kapay laang iti itsura. Imbagman. Ibagakan ka ti sekreto. Tapno saan abo makat adagos ti itsuram. Inawis mo samot jay sigod akaadalam akasangsangpet na. Anaggapo ija Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ija Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko Ay pasaray kadwampay ide amapan ija balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakot akon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga internakan ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak nga aglanglang nga abakot. Bahin no awanan pangalaam inton maibos. Ay agsublimot lang iti sigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurno nga, tainton mangrugi nga agkurot-rot ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno napintasak latta, nanang. Ay, sabalilat ta ti panirigam iti biyag. Day talabagim unay ti patpatgam. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapul dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang, adamot tan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pa ilaeng na i-display kong dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayon. Masigurado kadayawan dati kinapintas ti pitser. Inakon. Ne, ada ka ba't gaya man, gayam. Agtugaw ka pa yan. Ti pitser nga gamo. Kain ingas ti pitser nga inalak ijay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nestasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managapal, managimbubukod, ken managbulod ni Florence nga asawa ni Isidro. Ididandanin madanon ti kasangay ni Isidro. Insaganaan ni Florence, babaan kadagiti panagbulod na,
kadagiti nangingina nga alikaman tapno agparang anapipintas dagiti alikaman na amausar iti kaldawan ti Pasken. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan ti Managbulod. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Masigurado adayawon dati kinapintas ti Pitzer. Hinakon. Ada ka mo't gayam. Agtugaw ka pa ya? Tipitsyang ay gamo. Kaing ingas tipitsyang ay nalaki di Spain. Ha? Ada kastoy a Pitzer mo, gayam? Wan, gayam. Insangpot ko idinaodya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kastapit, sir? Ha? Naira na la siguro, gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Ang kablaawak pa iti asawam, iti panagkasangay na. Mami, nabartak dagiti ka-opisinaan ni Daddy. Bayam idaan na, agawid dan to dagitan. Nag-aawid ng dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartak. Agawid dan to, numamunawan da. Agdungdung sada nga minan kat. Aduman ng tisubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture. Ang daduma pa'y. Saan ka kadi anatagari anak ko? Ang mga nood na makangag abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan umamanda a binulod yo ti inus usaryo di ti balay. Basta, jak kayat ama amwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko Manang Lourdes, sika ka di data. Imbag man tamabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Dayta kalid kan kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Una yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Adaman damaga. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam. Ada ka din binulod na, di na insubli? Ay, dayta ti jak ammo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan adakas ti bumulod? Nulakot ammo nga isubli. Agyaman ak iti panangsa nga ilim kadagiti katarabawak bakit? Ita, ti agisubli kadagiti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanan. Kukwak kumaamin dagiti abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagiti abulod? Agisubli kayo kit din. Agimpedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmat. Di ka pa'y makagatang itinaimas matataraon. Kasi dagiti ubing. Agsidata yun to ka din, magatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, saan adakas ta agimpen? Ngam no imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin na? Nanang, apay no ije balay milaangan ti pagyanan ti refyo. Total, dua kayo lang mo't kanitatang. Madin sa amin ang ref me. Ay, anya ngay ti usaran me, no ijay balay yung agyan ti ref. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan amabalain? Syakit den nga ta ref na ti umay makiref? Alamot din nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaan nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti iparefyo. Saan ko pa'y ngarod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang? Na, di pa'y awanan ti kargato'y aparador anangalaam. Basta, una pa'y dagiti daduma abulod, nanang. Ato adi ka makain na. Tay ngarod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya, kasano na pasamak tayta? Apay ngamin, adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabadde ka kiti ukisti saba iti dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Ay, kasano pa'y itadaytan? Awan siguro ti kasdi amagatang ta. Di ikarigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Ay, sigurado lakit di.
Anangina day ta a klase ti picture ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta ah. Ay, gastos manan dayto eh. Inanusam lakuman nga inusar dagiti simple di tang alikaman. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yun. Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Diyak kami mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Ha? Binulod na ti pizza nga inusar da di kasangay nila kay na? Kasta nga Rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak da na panda kano nagbiro ket iti pizza. Natinag sa kano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pizza mo day jay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay kat. Apil nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pizza. Imbag ano da masarakan dakas jay a picture. Naggapoy di Hongkong day jay. Ipabayad mo na no awan masarakan dakas jay. Nakasarakan nyo mo't lang itikas jay apit sir ngay. Iti balay tinaggapo iti Hong Kong nanang. Ha. Imbag lakit din ta nagbayat anang ilako. Isu na lang ta nagngina. Ay, naalalam dayta. Gapo ta kayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka adi na oras. Anya nga rod ngay nanang. Alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka di ti mangipalastog iti saan mo mo't ako kwa. Ay, man-mano ka mo't a klase tao. Basta, jak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkita da kanya, nanang. Si kaman lang ti makaam mo. Ay, bukod mo a panirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umno. Isublik mo ti bulbuluda. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka, iti agbubulod. Oray man umatidog ti dila da nga agchismis. Awan bibiyang ko. Kada kumamanin kas dya kasangay, paray. Nay, apay pumangawan ngay. Into nagkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Ay, di mo sa mo amutay kunada ana imas ti libre, ngam ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Agam, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan la napait? Basol, kunam gidi Nole, napanan ni mamay. Diyan mo Ngem, ibabaw nakabumulod iti batya. Ano na ti batya? Saan ka ding adda batya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Nainti na. Nalaing agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod. Saan matkit di? Ngam no bulodom mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro bain ni mami No ibaon na kamapan bumulod, mababain na. Agungot tumat no jak mapan. Gayam. Imbag man tayo may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gaya? Saan matunay? At dapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, ta nakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga ruad. Ija matan tinagkitaan mi iti asawak. May sa a negosyante. Negosyante? Ay, baknang narod no kasta. Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngem, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gaya. Kasano ti papan mo ijay Spain? Nag-training at lang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Itipay sa bali a pagilyan. Idi adag kasapulan iti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na.
Nasukatan ka din ni Mami tinabuong na abulod na barok. Wala na. Naggapo iji balay dayjay. Kaya naggapo ka ni Hong Kong. Imbag ano agpada tinaggapoy jay Hong Kong kan ti binulod na. Jak amu Apay damdamagan nyo nana. Ay, damagak laeng abarok. Apay akas din ni Mami agbubulod. Ay, damagan yung tukon ko nana. Jak amu ti sungbat ti saludsod jo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin iti gamit na. Ibagak to aday takin ko na. Ay, saan mo nga idandano na, ang mga no agungot? Apay nga rin yung bagayo kanyak nana. Ibagak atap na muna. Inakon. Na, pimanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit din. Nangag po ti saritaan yu iti inaanak ko. Ah, ay kwa. Kayat ko laang mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan. Nga may mayat no ni Mari Florence tinang ibagaam. Isumat laang ano idanon na. Abangan no sa balit ti panangibaga ti ubing kat agriri kayo. Api ko mga agriri, kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain itikas jay nga aramid na. Ala, labasan ka pa'y nga rod dito yung arubayan niyo. Mami, gumatang ka kano iti alikaman mo tapno di ka agbulbulod. Asino tinang ibagakan ka iti kastat at tirit-tirit ti dila na? Nalipatak tinagan na. Angem, may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo ammo no asino tinang ibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kaya't akaungat ka. Kwa, di mo tiri-tiri na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay, ni... Diyan ngay wawaganda iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya. Aywan, di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo na dyan babae? Ay, agoray ka ma? Ha? Papa na, mami. Day, apay akas ti jarmaw. Kaslada ka apam. Mapan ko man rautan da dyan chismosa abitin niya? Day, di ka man Florence. Kaya't mo ka di nga ikanda ka manan iti sabali aberngas. Anya ko maabernas, nana. Ay, kaya't mo ka di nga awagan da ka iti apera, wano kibor. Ay, masapon na ipapas ko ti ungat ko iti da dyan chismosa. Gitakay. Ay, saan anak ko? Agsubli ka ditaw. Na, di na kun intal-talak ni Florence. Anya ti imbagam iti anak ko? Isakit ka. Diyak kayat nga awagan da ka iti agbubulod. Awan bibiyang mo nagbubuludak. Apay, ada binulod ko ken ka? Ay, kwa, awan. Maglagayam. Apay nga rod ang makibibiyang ka ngay. Apay amarurod ka ngay. Ibagbagak laang matipod no. Anya ko matipod no? Saan kan nga aging gidiam mo? Tamo mo no anya ti ibirbir nga sdakan ka. No anyaman ti birbir ngas da kanya, awan bibiyang mon. Ay nasaan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbang nga aramidam. Intun kon, tiniriter kon day tadhilam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naangay ti kasangay ni Isidro, kat idinalpas ti paskan.
Nabuong tinangina a pitcher a binulod ni Florence. Kapilitan nga rod a nagbirok da, iti isukat da. Masayangan unay ni Florence. Tanangina ti pananggatang da, iti nasao a pitcher. Iti may sangal daw. Rinaut ni Florence ni Bitinya. Gapo, iti kinachismosa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ti managbulod. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. No anyaman ti birngas da kanya, awan bibiyang mo. Saan ko adibiyangan? Imbagak lang tirumbang aramidam. Tiritirok na ikagdila makita. Dasam! Apay ti ko na. Di katutupan si kang agbubulod. Na, ako ay kaman. Pungutan ka man langan. Anay ko! Adoy matikog! Anay ko, sisikat ko. Ibatang ibuok ko no di mo kaya't naiwalagas ka! Padasan na iwalagas. Madasan gaya ma! Itong baka man lang! Anay ko, batan. Umay ka kadipay rumaot! Ang agbubulod ka na tangsit! Ha? Apay akas na teacher ang mami. Nakarugrugit ka. Ala, kuso-kuso ti buhok mo akas lagarami. Ayok tayo dyan abitin niya. Ay, Impungot ko. Intong banak sanak sinakayan. kunak namin asan nyo ang mapantiritiran ti dila na ako na ayaw. Ito, da kayo ti lugas-lugas na. Nagdakalan ti bagina. Saan lagaya masalawasaw tayo dyan babae? Lalayang pa iti wrestling. Saan ka ngamin na mapan rumaraot? Arubayan da pa mismo. Doon to aldaw na kanyak na dyan salawasaw. Anya man ti aramita mami. Ang mga musika man ti parigatan na. Naut balang sa klaan. Iso na sa kayan na. Ala, Ngam intong maminsan. Diyak tong ipalubos. Apay, anya jay ag dinamag ngay naramin mo. Ingka kanurin naot a pinungot ni Bitinya. Angam si kamat titinulid kan sinakayad na. Naut balang sa klaan nanang. Ngam sana mabaling. Kukwanak itay. Ngam kukwat tumat intong sumaruno. Ay, di ka agar-aramed, Florence. Saan ka arumaot iti masakupan ti may sa tao? No idarom na ka iti trespassing. Anya nga iti maaramidam. Di urayak ang maisarong diti arubayak. Makita na dyan babae. Saan ka nga garamid iti saan nga umno? Awad ti makita kadakas ngay bagana. No surutem ti imbagana. Pagsayatan mutlaan. Kaisupay ti ayunan nyo? Saan kat asyak nga anak yo? Sa anak akon sintidora nga ina. Makita kat sikat saan arumbag ti naramid na. Ay day takot mapanrumaot iti inaladan ti may sa tao. Masurunak ngamin iti kinasalawasaw na. Agam anak ko, pudno ti imbagana. Agumatang ka iti bukod mo ngali ka man, tapno di ka bumulbulod. Anya ko matibibiyang na ngay? Ti tao, adi na kayat ti mabiyangan. Isu, ti ad-adda akam mali, ti aramid na. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, pare. Addan sakat napatag nga ibagam mare. Apay arinaot ka nun ni kumari ni Bitinya, pare. Anya? Kaano? Nasao ngamin ni Bitinya, pare. Tsak ngamin mapagsusurot ti istorya ni Bitinya. Sige, tadamagak to kan nibagat ko noon niya tinapasamak. Kunak ano ammom, iso nagdamagakken ka, pare. Ang mga no idi nakapanaw ako ni Jay Balay. Nalapit nga rod, pare. Madama ngamin ti istorya ni Bitinya, di ta sango ti Tiangge, iso nangngeg ko. Sige, mare. Tayo nakmandamagan kan nibagat ko. Sige, pare. Dahil apay nga gardaras ka magmag na barok. Nanang, nadamag yu ka din. Ti maipapan iti panagapa da Florence kan Bitinya. Ay, word barok. Ay may mayat no ti asawam ti pagdamagam. Saan ko mo ta nakita no kasanuda nagapa? Ni kanumat Florence tinapan iji balay da Bitinya.
Wen, ay, bagbagaam di asawam. Binagbagaak, ngam ipeteng na ti madi arasun na. Sige nga ron, nana. Adda nga ta ni Florence J. Balay. Ang mga no adamanan na panan na. Pinanawak itay, bareng saan api manaw. Bakit? Anya tinapasamak kada kayo kan ni Bitinya. Ha? Amo mon ti damag, kat kagap-gapom lang iji opisina? Tinapasamak, ti kayat ko amaamuan. Apay ang nagapa kayo? Man nakibiyang mo't ngamin. Awan mo ti binulod ko kankwa niya. Imbaga nakit din kaninoli ag gumatangak kano iti alikamon ko. Dakas ka di daytang imbagana. Ti inaramid mo nga iraraot. Mangipakita ti kinaawan urbanidad mo. Dayjay abitin niya ti pangibagaam nga awan urbanidad na. Ay na. Adda ka di nagadalam, wenno awan. Saan ka kumamat nga aggaraw, akas laawan pulos nagadalan na. Nadamag mo ka din ti dakkel apas ka na mapasamak, iti pagadalan iti syudad. Ti ka di kaunan ang mapasamak agadereng ti pagadalan, ti kayat mo asawan? Wen, amin na naggraduar iti dayja pagadalan iti batch 2000. May imbitaran da. Kas lalom na homecoming. Una, ay saan aya batch 2000 ni bakit mau? Kasano nga mom? Nakita ka dila dawan na iti balayaw. Isupay ti Miyos iti pagadalan iti batch da. Nakitam gayam dayjay aladawan na. Iduldulin na dayjay aladawan. Tamang ipalagip ka no, ti panagbalin na amyos. Aya, ay sigurado laki di amay sa ni bakit mau nga awisin da. Punpunasan nyo matay taladawan nyo, mami. Ay, nagpintas ka di tao. Wan anak, siyak idi ti kapintasan. Iso asyak tinapili ang muse. Aging ga ita, napintas ka latta, mami. Pudno ka di anak. Sayang laeng. Takay kayat mo't ni daddy mga agyanak laeng dito'y balay para kada kayo nga anak ko. Dagiti nga ta kaadalam, mami. Ayan dangatan. Ay, adon kadakwada ti adda iji balasiw taaw. Nagbabak nang da siguron. Ngam siya, adda aklaang dito'y. Angam sa nabali, ha? Tada kamimot na mangipatpatagkan ka. Da kayo ti liwliwak anak ko. No sa anak ko nagsakit idi, nakaturpusak ko mamot. Ha? Arapaap ko ngamin idi ti agbalin nga abugada. Gat, ape adi kay nakaturpos ngay. Natay ngamin day di lolom idin. Ken nagsakitak met. Iso sa anak kon nagtuloy. Saan ka di a batch 2000 ka? Iti pagadalan? Ay, saan? Batch 1999. Apay ka di? Kunak no may sakan to ama awis iti dakgalapas kan iti pagadalan. Ay, sayang, tadyak mabuya. Ada ngamin importante apapanak iti dayjay nga aldaw. Ay, masapul ang makipagkita iti opisina ti migrants. Kasta gayam. Amin ka no a batch 2000 kat maawis at tumabuno iti nasawa paskan. May isa ka kadimat? Saan? Naud-udi ak. Ngam, da kayo ak ni Mary Florence. Jack pa'y kat malagipan. Gapo iti kabayagnan. May sangarod ni Florence no kasta. Diyak pa'y katabo no may isa ni Florence. Damagit to man, nagkita kami. Imbag ta nasabat ka, adaman damagag. Anya ka di a batch ka, itinagadalan tayo a pagadalan. Batch 2000. Apay ka di? Ay, sigurado amay isa ka kadag iti maawis at tumabuno iti dakkel apas ken iti pagadalan. Ha? Sino tinang organize? At nakanubak na ang anang organize iti reunion nyo. Kasla alumni. May sa siguro kadag iti kaadalam. Ha? Ay, kasta ka di? Oh, apay analiday ka. Saan ka di arumbo nga maragsakan ka? Agkikita kayo kadag iti sigod a kaadalam? Diyak kaya ti sumango kadakwada? Ay, tapay mare. Di mo ka di kayat amakita dagiti sigod a kaadalam?
Makiinistorya ka mat kadakwada Tapno maamwanda sa anak-anak katurpos, kan sa anak abak nang akas kadakwada. Ay, sus, saan mo ko mga ayon day tabagim? Makiatindar ka kitdi. Saan ka day akaadalam idinibitin niya? Di man ipalagip kanyak da diabitin niya, nanang. Makadadaol iti mood. Ay nalipatan na mo't ka, tinapasamak itinagbautan niyaw. Iso alipatan mo'tan. Ay, saan ko amalipatan ti panang sakay kan panagtulid-tulid ko, nanang? Ay, nakitakpay nakisaukan ka. Angam di mo mat sinungbatan. Pinanawam latan. Poor ti kararuak ti panagrup-rupa da diya babae. Ay saan ko maakasta, anak ko? Lipatan mo tinapasamak. Kat makiayos ka kan kwa na. Oray pa'y dua kami laangan ang mabati at tao dito'y lubong. Diyak to kayat akasao. Day tati kunada apamulinawan a puso. Awan tinasaya at nga itden na. Tikasta nga ugalay, anak ko. Oh, anya ka dimot lang ti desisyon mo, Mare. Makiatindar ka. Ama, no siyak tulaang ti last class ijay, mare. Ay na, saan mo ko maarumbang nga ibain ti kasasad mo iti biyag, Mare? Mabainak, mare. Diyak kayat amaamuan da amay sa aklaan nga ordinaryo a tao. Saan da ka matakatawaan mo kas bilang? Kan, anya ay ti maganap ko no umatendara. Gastos. Awan mo't napintas akawas ko. Sayangam kit din, ti gundaway mo ang makilangan kadagiti sigod da kadalam. Kasanon ngay, no agkakangato da aminan, siyak kat saan? Si kamat gayam ti masabat ko, biting niya. Adda ka di ibagam? No maawis ka makiatindar iti reunion yo a batch 2000, mapan ka ka di? Aywan kakaiso na ang maminsan laang ang mapasamak iti mano atawan. Italaang ang mapasamak. Kaadalam gayam ni Mari Florence. Aywan, agkaadalan kami. Ibagam man kit di, tatumabuno kami mo't. Awan ka din ti sakit tinakam mo kan kwa na? Linipat kun ti amin. Gagangay iti biyag ti sagpaminsan asaan a pagkikinnaawatan. Kasta kumamot ni Mari Florence. Saan nga agimula iti sakit tinakam? Aywan gaya, Mare. Dinamag ko ni biting niya no matindar iti alumni. Katwan ka no. Umatendar nga oray awan mo't na iturpos na? Saan ka di amabain? Kaya't nakano akalangan dagiti sigod akadalan niyo. Di lakat agbainan. Imbaga na pa'y kit di nga ibagak kanukan ka tao matendar ka mat. Na, takarkaritan naksaday di babae Jesus, saan mat nga takas ta, Mare? Kaya't na siguro akumpleto kayo inton madanon day tangal daw. Anya nga ta? Umatendarak nga ta? Wenno saan? Diyak ngamin kaya ti paati witi day di abitin niya ka. Saan kumamat ani biting niya ti makagapo? Ano apay nga umatindar ka, Mare? Kaya't nagsiguro apasikatan ti awanan bain. Saan mo takas na ti panagkitak, Mare? Awan sakit tinakam na kan ka. Ne, apay abalikid ka balikid. Anya ka diti pakariribukam. Karkaritan nak ngamin day di abitin niya. Kasano akarkaritan ako nam? Ay, di mo kunain ang makiapa kamanan kan kuana. Saan nga apa ti pangkarkaritan na kanya? No saan nga apa? Anya nga ron ti pangkarkaritan na kan ka? Imbaga nakit din ka ni Mari Angie. At tumabuno kami kano iti maangay a reunion, ijay nagadalan mi idi. Ket, kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Oh, anya kuma no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen,
tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagapad na Florence kan Bitinya, natumbada nga rod, kat sinakayan ni Bitinya ni Florence. Sana nagustuhan ti ina, kan asawa ni Florence tinapasamak. Nagimula iti sakit tinakam ni Florence itinapasamak. Idinto talinipat ni Bitinya tinapasamak. Idi adda mapadpadaanan agad ring, itinagadalan da Florence kan Bitinya. Awan ti plano ni Florence at umabuno, taibain na ti kasasaad da iti biyag. Idinto takayat mat ni Bitinya ti tumabuno. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kasano ko mga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Anya ko man formal attire. Adu ti maabangan agawn dita no awan ti gawn mo. Kayat mo ti mga bang iti kawas ko no kas pangarigan? Addakan ka, no mangabang ka, wenno isaganaam ti gumatang. No gumatang nga, nagnina, saan kung tumot ang mausar? Sayang laang. Kahit kasano nga rod? Kayat mo matlaan ti umatindar no awisan da ka? Anya ka dit ibagbagada ang mapasamak iti pagadalan na nagturpusan, anak ko. Kasla alumni homecoming nanang. O may kano aming agkakaadalan iti daytang aldaw. Ay, iti unos ti manong atawan. Italaan nga da nakapanunot iti kasta. Wan nga rod nanang. Baknang sa kano ti nakapanunot. Ay, nagsaya atin ngay no kasta. Ay, kayat na nga iburay ti kinabaknang na. Wan nga rod manmano ti kasta a klase ti tao. Dakkelakit iti magastos na, taiso kano ti makaammo iti makan. Matlagayam. Apay nga rod nga agdwa-dwa ka at tumabuno. Awan gayam ti bayadam. Diyak nga rod kayat amaamuan da asa anak abak nang nanang. Damagin da ka di pa'y dagita? Uy, siyempre, adalat agdamag Saan amaliklikan dayta? Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan, Florence. Anya ko matipagimbagan na. Sakayan nakadimanan. Ay na, lipatom ka din, ti panagapat na. Saan tan nga ubing, tapno agapat amanen. Ada ka di bagam? Ada siguro masapol mo, iso anak isauka kanya. Awan masapol ko, kaya't kalaang apagdamagang. Anya ko matidamagam. May papanday to iti reunion, iti nagturpusan ta idi high school ta. Saan na interesado? Saan mo kadi akayat alagipan, dagiti kinaragsak tayo idi kadagiti barkada? Sigurado ade-adal da amin. Idinto taagpada ta saan anak katurpos iti kolehiyo. Ay nasaan aday tati panunutem? Anyangay nga rod, nalpasan ti amin, saanen ang mabaliwan dagiti pasamak. Padasan taman mo ti ag-formal attire. Nakitak ang nagsarita kayo kan ni Bitinya, ijay dalan. Imbag, ta saan mo apinanawan? Panawak ko mga rod, ngam nagbali ti panunot ko, nanang. Ay, imbag tanasilawan ta panunot mo. Kat di ka man din nakaarami di iti saan nga umnaw. Dakasak ka dila unay, ta ibagayo ang nasilawan ti panunot ko, nanang. Ay saan mo't, anak ko? Ay maragsa ka naklaang. Tanakisao ka mo't laangan ka ni Bitinya. Anya ka diti imbaganakan ka. May papan iti reunion ang mapasamak iti pagadalan ang nagturpusan mi, nanang. Sa bagay, agkaadalan kayo mo't ide.
Mabalin yung magtiagtulag, numapan kayo adwa. No, kas pangarigan mapan kami, masapol nga artapak iti kinapintas, kan kinagarbo iti kawas. Ay, anak ko ay, sabali at talaga ti panagpampanunot mo. At dalata na italimang amade, di ta kaunggam. Saan kayo ka din naging ginmura kanina nabitin niya, mami? Apay anadamag mo dayta, anak. Nasabat ko ngamin itay, at kinablawan nak. Inikanak pa'y itinaluom amangga. Saan kami nga agap-apa? Basta, dinaklak iti pakibiyangan manan. Ha? Apay man nakibiyang? Wan. Uray saan arumbang nga biyangan? Biyangan na. Kasta aya? Ay, napanan ni daddy ngay. Apay asap sa pulom ni dadim. At ang arod nagtulagan mi. Ada yung pagatang ko. Korang man nga rodan, ti itad na asweldo na, no kasta? Talaga matuloy ka no ti pasken iti pagadalan na nagturpusan ni baget mo, paray. Nay, nakaamuam. Partido ti kaadalan ni baget mo, mangangay iti nasawa pasken. Kasta ka de. Isuumat lagayam. Asika ti umuna ang nakadamaga iti maipapan iti dayta abanag. Mum ka day, abaro pa iti kabagyak amangangay iti paskay. Baro ko nam. Kawan, medyo ada diferensya nga may hindi pa nagkita na. Ang bak ng itan ijay Amerika. Isuumat lagayam Akayat na ti aggasto para iti Kananda. Tabarupay. Itatanagawin. Siyempre, kaya nakitaan amin, makalangan dagiti amin na nakaadalan na iday. Nadamag mo ka din ti damag, ang nadamag ko. Anya day ta adamag. Saan ka di anagarum idikan ka ni Duro nga da diferensya ti matana? Oh, apay ni Doro, nabiyag ka di pay? Nabayag na awan damag kan kwa na. Ay na, nagarumot kanyak idi ngam binasted ko. Yak ngamin kursunada. Oray siya, pinabainak pay ay di nagaram kanya. Anya nga iti imbagam anang pabain kan kwa na. Di imbagak ti kastoy. Di ka lagbain, kita ampay tabagim, sakbay nga agaram ka kanya. Unak Ay uray siya, kastamot timbagak kan kwa na. Apay ka di analagip mo day di adoro. Sa anak pa'y asigurado. Ngam iso ka no ti organizer iti mapasamak arayon yun iti pagadalan. Anya? Imposible. Dakon mo ti traveling bag mo. Sa dino ka diti papanam? Inaklag bakasyon iti kabagyak ijay Cebu. Imbag man ta makapasyar kay Jay Cebu. Mabayag ka di ijay. Depende. Nulakat mayat ti tiyempo kan magustwak ti pagpasyaran ijay. Siyempre, agbayagak. Ngam no saan, agawid akmatlaang ditoy. Adda kan to nga ano maangay ti dakpilapaskan ditoy. Ay, saan ko nga amo? Ngam no mairanan to nga addaak, umayak agbuya Adda kumamat tao amayat amang sponsor iti batch mi. Nagmayat kumamat. No agkakabatch tayo kuma, ikarigata. Ang saan man? Ay sus, nagsayangan. Bongga kumakat. Aggagayim tayo idi, nga masan tayo mat ngamin ngagkakaadalan. Agkukuyog tayo lang ang magmag na amapan iti pagadalan. Tawan pa'y idi ti adu-alugan. Sawan itanda pamasahi tayo, kunamkit di Apay tumugaw kung tumakder ka, mami. Adala malaglagip ko anak ko. Anya nga iti malaglagip mo? Para kadagiti nataengan ti pampanunutek. Panawan nakbasit ditoy. Anya nga iti tapang panunutem. Tamasapol nga panawang kapay. Mariribo ka nak. Iso adinak man kulkulitan. Inak man lagay ayaman, mami. Sige. Ay, bak nang itanday di adoro nga adda diferensya ti matana? Kasna imposible. Ang malagip na pa'y nga ti imbagak idikan kwa na. Idi nagaram kanya.
ka din ni Duro nga adda diferensya ti matana. Diyan ngay kanayon tayo idi arabakan no magmagna tayo amapan igi pagadalan. Saan ko unay ang malagip ti itsura na? Ti malagip ko, ti kinadat diferensya ti mata na. Kita man lang agpayso ti biag ti tao anya. Mairuruman idi. Ita, big time man. Ado tinang rabak kan kwa na, gapo iti itsura na. Anya ngay ita. Ay na, may saak mat anang tagibasit idi kan kwa na. Saan ka kadi ang mabay na sumangon to kan kwa na? Mabainak Ngam kasanong agkidawak iti dispenser no sa anak asumangon. Kasta at tinasaya at tao. Dumawat iti dispenser iti nagkamalyan na. Ay na, idi naamuak nga iso ti organizer kan sponsor. Nakarik na ak iti bain. Uray asino nga taan ng tagibasit idi. No madamag na a big time itan ti tinagibasit na. Mabain lakit di. Sigurado day Tauray siya, kat kasta ti marik na. Mabalin ka diya si katimangidanon iti daytoy a notice. Wano invitation card sa daytoy. Itad mo kun ni bakit mau. Kentay agnagan iti bitinya. Agkaruba kayaw, sana ya? Ay kat ariglado Dumanon timpawit mo. Inton umay abulan sa dayta paray. No makasagana dagiti masiknan. Sigurado, maragsakan dagiti agkakaadalan inton agkikita da. Ay ke mapantan tumit Ta addan tumit. Dance for all ako nada. Parang mabalinta ti makisala. Ang mabalin nga tanga agsala dagiti saan nga alumnos? Mabalin siguro no i-request tayo. Ay, pagsala damat nga ta, dagiti adda asawa na. Ay, isalak man ton ibagat ko. Bakit? Awatan ti ipapaitagdagan ka. Anya ka di daytoy? Kita, noon niya dayta. Ipan kumot daytoy maysa para kanibitin niya. Apay asikapay ti mangipan, ibaon mo ni Noli. Sana mabalin. Ang mga numapukaw na, uno matinag na. Marugitan tulakid de. Katanya ko pagtaktakan pa'y dayta. Siya nga rutin ang ipiaran da, isu amasapol nga idanon ko iti masaknan. Adakan ka no pagbanugampay nga ipan. Ay, noon niya ti impyar da kanyak, masapol nga idanon ko. Mayak man, bitin niya. Mabit lang, umayan. Ni, si kamat manong. Anya ti maipaay ko kan ka. Kwa, itad ko lang dahito impaw itda para kan ka. Ay, adi amanak manong. Anya ka di dayto Lukatam atap no makita. Sige nakon. Nagkamay Saanan? Sana bale? Naitad ko matanday takan ka. Sige nga rod manong, kat adi amanak manan. Nay, anya ka di day tak ukrada. Umating darak nga ta iti daytoy nga okasyon. Anya aya day ta nga okasyon. Diyan nga ibagbagada a reunion iti pagadalan me, nanang. Tapay asyak nga iti damagan. Sika ti mangedeng no umatindar ka no saan. Ay nga, anya aya ti pagdua-duam. Diyak nga rod kayat amaamuan da agagangay lang ti panagbiag ko. Saan nakabaknang. Kan ordinaryo lang nga empleyado ti asawa. Ay, saan aday tatilapad, tapno saan ka nga umatindar. Agpakita kakit di kadagiti kaadalam ide, kat ipakitam, anasalun at kapay. Ni Florence ti masabat ko. Florence, mapan ka kadimot iti awis ti kaadalan ta? Mapan ka kadimot? Kayat ko ti dumawat iti dispenser iti kaadalan ta. Gapo iti panang tagibasit ko kankwa na idi. Maaramid mo day tanog, kita kayo? Una, apay, sika, saan ka kadi amakarik na iti pan nakakonsensya? Ha? Malagip na pa'y nga taday, Jay?
Imposible adi na malagip. Anya nga tati mapasamak, inton agkikita tayo amin, nang runa ni Doro nga da diferensya ti panagkita na. Dayta ti padaanan ta. Ang bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Ne, apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Ni, apay kumaama insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, agtultuloy nga agduadwa ni Florence, no tumabuno iti reunion da. Tadi na kayat amaamuan dagiti kaadalan na, nga iso kat saan abaknang. Iti nagkita da kan ni Bitinya iti dalan, na lumama iti panagsaon ni Bitinya, iso asan daan nagapamanen. Iti daytamot lang aldaw, naamuan da Florence kan Bitinya, at isigod a kaadalan da at nagtagibasit da, ti sponsor kan organizer ti Paskan. Iti naawat dan ti imbitasyon, adda nagsaritaan dagiti dua. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Dayta ti padaanan ta. Bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Apay kumama insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Awan bibiyang mo no bumulod akwan no saan? Saan ko abibiyangan? Damagak laeng tano adda pagbulodam, bumulod akmet. Tamaminsan laeng met nga isuot. Diakon gumatang. Diyak pa'y amo no gumatang akwan no mga bangak. No adda mabulod agaw. Nanang, kaduan dakman ta, intayo agbirok iti abangan akapintasan agaw. Day, asino ti agkasar ay abangampay iti gown? Saan a wedding gown, nanang? Aramatek inton alumni homecoming me. Alumni laang, aggown kapay. Formal nga rod ka no. Iso amasapol asyak ti kapintasan. Ay una yan, arjod kamutla unay anak ko. Apay aya, amasapol nga agpasikat ka. Siyak idi ti kapintasan. Masapol nga ita, awan makaartap iti kinapintas ko. Siyak pa'y laang ti Muse. Ay, kaslaad da agparparik na kanyak amaday amapasamak. Gapo iti dayta akina arjod mo. Nagpintas kat abado ti prinsesa daytoy na nakahanger, mami. Napintas ka di matlaang anak. Siyak matlang at ti kapintasan inton ibadok dayta. Ha? Sikat ti mangibado? Di kaslakan to prinsesan no kasta. Siyak to ti sangkakita da. Tamayat ti Maris na. Kan ado ti kasla bimalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap ko naman. Ay, nangina dayta mami. Nangina at talaga ti abang dayta akawas, anak ko. Iso ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti siya. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Intaman mang kita iti abangan ta akawas para iti reunion tayo to. Adan inabangak akawas ko. Sikan ati mapan mang kita iti abangam. Ala, imbagam kumaa, idinapan ka nagkita tapno nagkuyog na. Kadwak namin ni Nanang. Ala, ingkamutan. Agkita kan iti abangam. Ay, sayang. Nagkuyog ta kuma. Tauray agpada ta iti kawas nga abangan.
Kasano ko mga agpada no saan ko akayat ti kayak mo? Sa bagay, ang aggidan tanto nga agisubli. Numaymay sa asyap ti pangabangan ta. Kumaan, nalpasak matan ang nakaabang. Manungay ti panangabang mo iti kawis mo. Ha? Kwa. Nalakalaang. Jay saan anangina tinala. Mamaminsan matlaang nga aramatan. Sige, tainakman met nga rod mangabang iti simple. Jay saan anangina. Hello, Gayam. Ayan mo ka di ita? Adak, dito si Bo, gayam. Apay ka di? Kaano ka di nga umay dito lugar tayo? Mabayag pa'y. Apay? Ay, sayang. Ada ko mga masapol ko ken ka. Napatag-unay. Anya ka diti masapol mo. Umayag gayam dita. Taada nga lipata. Ngam agsubliak matla adagos dito eh. Kaano nga rod tiyo umay mo? Ta, umayak man ni balayo. Ora intong Domingo. Umay kam talaangan. Sige Gayam. Umayak iti malam. Tapno sigurado nga adda ka. Sige, bye! Barok, bagbaga amman di asawam. Nasa unang ngamen, amapan kanu agbulod iti alahas ti gayam na. Ano na ti alahas, nanang? Aramaten naman siguro inton madanon ti pasken iti pagkadalan. Ay, nangina lang arudan ti inabangan na akawas. Ta pinagabang na ti urnong mi. Imbagak ajay saan anangin at abangan na. Ang impapilit na gayam. Ay, sa ita, alahas manan ti kalikaguman na. Ay, unay ti asawa kaya. Bagbagaam, tadinak denggan. Bareng sikat idenggan na. Una nang, bayan nyo. Taintun sumangpat, bagbagaak. Ay, no kawas ti pagsasaritaan. Amangan no iso ti kagarbuan, tajay kanginaan ti inabangan na. Anya ka di ta awit mo. Lupot samat. Jayman aramatak intun madanon ti reunion mi iti pagadalan. Mano ka di ti pananggatang mo? Saan ko aginatang? Inabangak laeng. Sayang ngamin no gumatangak pa'y laeng kat maminsan laeng mat amausar. Di nga tamat Mari Florence. Gumatang nga tamot wano mangabang. Adda ka no inabangan na. Kunak nga rod amayat ko ma. No maymay sa asyap tinagabangan mi. Tapno agkuyog kami nga agisubli. Nan, kita agman tayo na ba nga makawas? Mabit laeng tairwar ko iti supot. Tapno makita. Ha? Wow! Nagpintas! Bagay mo dayta, tanapu daw ka. Napintas ka di matlaang. Ang mga nusyak tumot ti kalaadan iti kawas intun madanon. Napintasan daytoy. Awanan makuna. Bakit? Anya jay na sa uninanang, abumulod ka kanumanan iti alahas. At damot alahas mo na. Simple laang, kung saan anangina dagiti alahas ko. Maan ano kuma? Apay, pinartapan aya ti alahas day tapasken. Apay aya akong traanda. Saan mo't ada kayo ti pangbuludak? Iti mo't gayam ko. Ngam kababain, ngayon kagat bumulbulod iti alahas. Awan makita kadakas na. Di mo ka di kayat, asyak to ti center of attraction inton madanon day tang aldaw? Saan abali kumaano kukam? Saan mo't nga road? Kasano ko mga dakukwak kat dinak mo't maigatangan? Kayat ko ti agaramat iti nanginang alahas inton madanon ti reunion. Period. Gayam, da bakit mo nga kakaadalan, pare? Kung nati kabagyak, nga mga partsenda pagsasangwan nyo ke baka. Dua kanugayam a seksyon, isong aduda. Rinabak ko ti kabagyak, nga intagbuya, ti kunana ke kaslagista ka no? Ay, imbag nga ron takabagyam ti sponsor. Iso amabalin talat tatimapan. Ay, ko na pare. Nasingpet tayo kasinsin ko, ura da diferensya ti mata na. Huwag nga ron, agasaw. Bimak ng iji Amerika. Ay, naggasat nga ron tayo kasinsin ka. Ang
Malas mat no maipapan iti ayat. Unang gamit at nagbalik bayan. Ke adu babalasang ti mayat kang kuana. Nang runa ke baknang. Oh, Agpaisot ako na pare. Adu ita ti rupat kwarta. Sapay kuma. Tanapudno ti matumpungan na abalasa. Ni, da kayo matgayam nana. Papanan nyo. Ay, mapanak man di tabalay da Florence. Balasang kaw. Ay, kunak no saan ang makialumnay ni Florence. Mapanmatgayam. Ay, nagbaliw mo't ti panunot na. Ay, uray taawan mo't ti bayadan nyo. Ngam no ang kontribusyon kami para iti accommodation. Amangan no saan ako nga umatendar, nana. Iso na laeng. Ta pinilit ti sponsor a formal ti kawasyaw. Wan nga ron. Tinaudi apa nagsuot ko iti gown kat iti JS from me. Ita, agkawasak manen iti gown. Ay, maipalagip-lakit nga ron day di apasamak iti biyag ko. Ay, amangan no adda saan mo amabigbeg ka dagiti kaadalam. Tamanon atawan adi kay nagkikita. Wan nga ron, nana. Manipod nagsisina kami iti nagturpos kami iti high school. Ado kadakwada ti saan kon anakikita. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Wen ganyan. Umay kan, tagsubliak mat lang ijay si buing tundigan. Wan, umayak. Tanapatag namin ti masapol ko kan ka. Si kalaang ti amok nga daan iti kasapula. Anya ayaday ta nga ibagbaga makasapulan. Ibagak tunod da akon di tagayam. Mabit lang tagrubwata kon. O sige nga Rod. Orayan ka. Sige. Bye! Ne, papanam. Apay ngagdardaras ka, maluman. Iti balay ti gayam ko. Adamapan ko alaan iti balay da. Ipabigat mo na, maluman. Adda ka no papanan na inton bigat. Masapul ang maalak ti kalkali kagumak kan kwa na. Saan mat siguro nga importante dayta nga ibagam. Apay ko maasaan nga importante. Kayat ko nga rod. Ay, kababain nga rod ting kabuludan. Ti agtakaw ti kababain. Isublik mo't laang. Saan ko mo't atagikwaan? Ala, si kaman lang ti makam mo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan ang natangkan ta ulom? Agpada talaang mo ta. Sige, inakit din. Ay, na yan. Napanlatta. Ay, nakaro at talaga ti asawak. Umayak man gayam. Ada ka di. Umayan, gayam. Mabitlaan. Umunag ka. Italaan nga umay ka manipod na sukatan ti balay mi. Saan ka di? Wan nga rod. Umunagak man, takitaak man, ti balay mo. Wow! Unay kat nagpintas ti balay mo. Milyonarya ka talaga. Nagtinulong kami iti asawak, anang ipadakkel iti sigod a balay mi. Kaano nga tamot ang makabalayak iti kastoy? Agsimpan ton dagiti dapan ko. Ngam sa anak pa'y anak kabalay iti kastoy. Unay katag simpan, gayam. O sige, mapanta pa ijay kusina. Ta ijay mo nga ibaga, ti masapul mo. Gayam, mabalin mo nga ibaga ti masapul mo ako nam, kabayatan ti panagkapeta. Amo mat na damaangay a reunion iti pagadalan, saan ka di? Wan, angam maera na nga awanak. Abay, awisan na ka di? Kasano nga awisan ka, no kunamot nga awan ka? Kun kunaklaan mo't dayjay Kwa. Kababain nga ibagangam, si kalaang ti amok akamangan. Ibagam laeng noan niya dayta. Ita ka lang mo't amang ibaga kanya. Kwa kumagayam. Bumulod ako maiti alahas mo. Ta aramatak inton reunion. Ha? Alahas ko na? Uwan kumagayam. Isublik matlaang apaman amalpas ti paskan. Basta saan mo abay-bayagan nga isubli, Awanak iti kaaldawan ti paskan. No awan ka? Kaano ka nga rod nga agsubli
Agawid ak dito'y kalpasan ti makabulan. Iso nga isublim adagos, taad namanen, papana. Areglado kayam. Ikarit nga isublik, apaman amalpas ti paskan. Ay unay matdaytan nga ikaw kan kwentas. Ay nagdadakkel ti perlas, abato na. Iso ti pinilik, nanang. Nangina siguro da ito eh. Ay talaga anangina ah. Imbag man, taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod, nanang. Siyakto ti kapintasan itibado kan alahas. Inton madanon ti paskan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas ang napauluan, ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Unay daytan nga ikaw kan kwentas. Nagdadakkel ti perlas, abato na. Iso da ito iti pinilik, iti nagbuludak, nanang. Nangina siguro da ito eh. Ay sigurado dayta. Imbag taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod, nanang. Ay na, siyakto ti kapintasan iti bado kan alahas, inton madanon ti pasken. Ay lakit di Alwadam dayta alahas. Nangina dayta. Wen, nanang, basta masigurado ka siyakto ti kapintasan, inton madanon ti reunion. Ay abak mo pa yung dagiti di adal no kasta. Inton malaman ti pasken, bakit? Nakasagana ka din. Magagaran at nga roden amang isuot iti gown kan ti alahas ko. Si kanto ti aglang lang a prinsesa iti dayta pasken. Pakaragsakak to da ita nga okasyon. Adulakit iti umapal kanya. Tilang managapal, ti umapal kan ka. Di nakman kon kontraon. Kontrabida ka manan. Ibagbagak lang ti pudno. Mabalin araaman da ka. Nga, saan da kang apalan? Basta, addalat ta umapal kanya. Hello, Mare. Mabalin ka kadi adistorbon basit. Sikamat, Mare. Mabalin lang ta, Awan mat araramida. Awan ngamin kanyak ti cellphone number ti kaarubam abakla na laing nga ag-makeup kan agurnos iti buok. Maawatak ti kayat mo asawan. Sige, tayo nakibaga tao may kami dita. Agyaman ak, Mare. Orayan kayo nga rod dito ibalay. Sige, tapno makitak mo ti ayos mo. An naman ang di kinapintas ti kumar, numayosan kan agaw. Magagaran ak paikit din, Mare. Nabayag ajak nagsuot iti gown. Ni, da kayo mati masabat ko na. Mapan kayo ka di ijay balay da Florence. Hawan, balasan ko. Ay, saan ka di nga inton malam ti pasken nyo ije pagadalan? Wala na. Agawid ak matantay nakagsagana. Ay, agsagsagana mo't siguro itan ni Florence. Lakit di na. Sige nga Rod, agkita kami to ije pagadalan, nana. Ay, wan. Ay, naggarbo kayon tunga ta amin ijay. Amo pa yan, nana. O sige nga Rod, nana Sige, balasan ko. Imbagkat ti saan kayo amauday. Wow! At dapay atiw mo a prinsesa, Mare. Sumilap ti alahas mo. Dadakkel ti bato na.
Ay na, nagpintas ka, Mare. May bagay ka di matlaang, Mare? Bagay mo launay, Mare. Ay na, nagpintas ka kit din. Siguro, sikat ikapintasan ni Japaskan. Nga ta, Mare? Saan nga ta nga dapay na pinpintas? Tada igatang da itinapintas agam kan alahas? Oray napintas ti aggaw kan agalahas, no saan ba't napintas ti mangisuot? Sa bagay, podnot ako nam. Saan abagay ti gown, no saan anapintas ti tao amang isuot. Agsagana ka nga rudan. Tamapan kami mamat, agbuya iti ruwar ti pakaangayan ti paskan. Naarkusan ka no ti covered court iti pagadalan. Ijay ka no ti pakaangayan ti paskan. Ay na, unay kat ti pintas mo. Sikat isang kakita dagiti kaadalan ta. Kasta ka di? Ay, madamdama, mangrugin ti programa. Kalpasan na, Dance for All, tinaikabil iti programa nga imbunong da. Ayun, kaopisinaan ka din nila kay mo ti kadwana nga imunog iti covered court. Wen, Roy tinagan na. Kabagyan na kano ni Doro nga sponsor. Anya? Isumit lagayam anapalubusan da asimrot iti covered court. O anya, naragsak ka kadimot lang ita arabi. Wala, makitak ngamin dagiti sigot akaadalan ta. Ay, adnapay saan ko ang mabibig katakwanan. Kas ko maiti da di alami saan. Asino ka di kasasautin nakakurbata iti stripes analabasit. Di ka din nakagawn iti berde. Mabigbig mo ka din no asino da gijay. Agasawa dan samot talag sweet da. Saan ka di ani totoy di lalaki? Ala, ninsamot mimi di babae. Ay, isudagayam tinagasawa. Wan, malagip kun. Ni Mimi nga agpaiso ti babae. Ni Totoy mo't ti lalaki. Ay na, nagdakkel ti nagbaliwan da si ka. Ti anak ko ti kapintasan, kan kagarbuan iti suot. Ay, Nana, makitam ka din ni Mari Florence. Wen, basag. Uray adda tayo diti ruwar ti covered court. Nawaya a makita. Madlaw naragsak launay ti kumari. Naragsak da amin nga agkikinumusta. Ay, sus, adda kumamat kasto yung mapasamak iti batch me. Nagragsak gayam, Nana. Nalaing mat tinangorganize. Tabinirok na, dagiti kaadalan na. Ay dakkel tinaitulong ti social media. Iti da ito'y apasama. Agpaisot ako nam, Nana. Babaan iti Facebook. Mabirukam, ti kayat mo abirukan. Matano ng tipad-padaan ta pare. Ti dance for all. Uy, inak to isala tinapintas nga sawak. Masapula siya ti umuna amang isalakan kwa na. Asus, atulakit te. Ti agkagar amang isala ti asawa. Kaya isumit ti kapintasan ni Tarabi ay. Apaman amang rugit sonata. Isala ko ni Mrs. ko napintas. Apay, matanagan ka ba? No isala na tinapintas nga asawa. Saan makit di? Nga masapol asyak ti maununa. Ay, kasla first base. Siyempre saan ko nga ipalubos nga ununandak? Ay na, nagpintas kan bagay. Sikat ikapintasan dito'y dancing hall ita arabi. Amom lakay, nagragsak ak ita arabi. Awan makaartap kanya kiti kinapintas. Pati kawas kan alahas, siyak ti the best. Ay na, naggasatak. Gaputan nakapimpintas ka. Matiritir titing timang kita kan ka. Idi lumabas ka iti kalsada. Oray matiritir amin at ang da. Saan lakat ang matiritir ti tengen mo? Ne. Apa yan? Brown out mo tag. Ay, nagsip na. Jack makita ti dalan kong agsubli ti tugaw ko. Ne. Agliling natlutan dagiti tao. Ay na, ni agkakaribuso damot din. Huwag nga ro, nagsiknat. Ay, urayan tanga danto man ng tisilaw. Barang ada nakasagana a generator. Anay ko! Ay, simakit ti do alapayag ko! Anay ko! Naa, nagsipngat matan balasang ko.
Apay nag-brown out kat adapay paskan. Ay pan nakairan-rananan. Ay, huwan nga rod, nana. Ngam, adamat nangag ko anang ibaga ang mapanda iti ayan ti generator. Ay, madamdamadan ton silaw. Ay, urayan tayo nga rod alumawag. Diyak makita ti dalan. Sapa iti nag-brown out ka nagkakaribusuda. Ay, wen nga rod kaslada nang igagara anang idep iti silaw. At dangata, nana? Nang rabak dangata, no? Ay, saan nga umno arabak ti inaramid na no asino manday ta a tao. Ay, agyaman ak. At damot lang ti silaw. Laki, kita ang man. Nagsakit nila payag ko. Bakal! Agdardara tila payag mo. Kan, awanan dagiti ikaw mo. Ay, soks. Pati ti kwintas. Awanan. Ada nang sipdot, hindi nag-brown out. Saan mo ka di anarik na? Kunak nun ay kapit laang. Tagkakaribuso dagiti tao. Anya? Ay, una yan. Kan, Ko. tagaw mo. Ay, nadaraanan. Ala, agawitan. Taing kaagasan tila payag mo. Ay, narsang tila payag mo. Ay, una yan. Kadalasan nga tipisang tilapayag ko. Masapo lang mapanipadait. Kasano pa ito ti binulod ko nga alahas. Ay, kapilitan asukatam ti binulod mo. Tanakababain. Ay, day takot ti kungkunak. Gapo iti ayat mo ng agpasiikat. Sikan, tinaisarsarak. Pangalaam itan iti isukat mo. Sigurado, nanginaday jay. Anya itan ti aramidet. Alangan nga ibagak ka ni Lourdes anasipdot. Ay, day tuyan jay nakunak ang nagparik na kanyak amade, amapasama. Tulungan dag. Anya ti aramidet. Pangaasim lakay. Tatulungan nag. Ala, agsukat ka pa'y. Tainta ipadait talapayag mo. Uno saan? Kastanan. Ha? Apay nagsukatak kay lang. Ay, nakagaon ka kadi amapan ni Jay Hospital. Sapay nadaraan mo't nga road. Nagdardaras met da Florence anagawid idirabi eh. Api nga ta. Diyan mo. Kaslad da ilimlimad mo. Anya kung matiilimad ko. Saan kami nagkuyog anagawid? Takadwa na ti inanak ti asawa na. Itinagad da ti silaw. Napansin ko asaan ang nagsubli iti tugaw na. Ang mga numabutang brown out man, iso nagawid dan. Kasta nga ta? Ay, kunan na simple lang ang tigaw na. Saan mo tabongga mo? Anya nga rud ngay, no iso ti kayat na. Kunamlan prinsesa. Nakita mo tinaggapuantang aglaklako iti alahas. Nangina ti perlas akapada tinapukaw mo. Pangaasim at ay remedyo talakay. Ikarik, saan akong nagbulod pa'y. Kapilitan nga ilaw ko ta ti motor ko. Aglunak, tabasit ti suldok. Ay, gapulang iti daytang alahas. Ay, una yan. Sige man nga rod lakay. Ikarik at tulungan kang agsapon iti pagbiag tayo. Kapilitan akasta. Tawan kat nga rod masusweldok. Tailon ko kat nga rod. Tapno magatang ta, tikas itinapukaw mo. Umutang tapayin itirwar. Numasukatan ta ti alahas. Saan akong nagbulod pa'y. Promise. Gayam, isubli kon ti alahas mo. Agyaman nak Kumusta ti Paskan? Naragsak ka di mo't lang? Ha? Uuwan. Un gayam. Naragsak mat. Itay pa'y anadlaw ko analiday ka, gayam. Ha? Ada ka di parikot mo? Awan. Medyo nasakit lang amin ti ulo. Iso nga aglaladutak. Kasta ka di? Ay, imbag ta na danon nakita dito balay. Agrub-rubwatak ngamin, tada emergency.
Inton umay alawas, agsubli ako ni Jay Spain. Kasta ka di? Sige nga ruta, agawid akong gayam. Happy trip, iti papanam. Agyaman na, gayam. Gayam, si kakadidaytan, apay akas kala na parigat at akong iti kakutong. Bakbakitahan ti tsuram. Awanan da di sigod a kinapintas mo. Gapo da ito iti perlas a binulod ko idikan ka, gayam. Di ka maawatan, gayam. Anya ko ma, ti pa kay naigan ti perlas. Nasipdot idi da idi nga alahas. Imutang kami iti dakkel a kantidad tapno makagatang ak iti kasukat na. Nagtrabaho ak iti husto tapno mabayadan mi ti utang mi. Gapo iti nasao nga alahas, gayem. Anya? Nagrigat ka? Gapo lang iti alahas? Katno saan na pud no a perlas day, Jay? Ha? Peke, Jay binulod mong alahas. Anya? Peke kunam, gayem. Katuan. Peke, Jay impabulod ko kan ka. Apay asan na mailadawan day taropam. Nagsabat kami ka ni Lourdes. Kat, anya ko matipagladingitam. Nasukatan mo't ti alahas na. Day tangarod kat. Imbaga na apeke kano ti ikaw kan kwintas anasipdot. Kat sino katanta iti pudpud no, di alahas na. Anya? Ay na. Gapu iti kinalaing mo abumulod. Nagrigrigat tagat nga raw. Ay na. Peki pa'y mat nga raw di alahas asino katanta. Uwan na rod lakay. Sorry. Iti ka ano man. Diyak ton agbulod pa'y. Naliksyonan kamit itan. Ngam nalpastan ang nagrigat. Ay una yan. Permi ababawik itan lakay. Apag narik mat adayaw. Ngamrigat mat iti mano at awan. Ti katukad na. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.